gaegwa na tọmẹjìdì gaegwa mi na kọrìwò gaegwa mi ji ga kọrìwò gaegwa mi ji mi awọrọ ye gaegwa na tọmẹjì na obi nyagbade bu mi ji ga kọrì na ri gaegwa na tọmẹjì na ohe gaegwa. O gaegwa na tọmẹjì na obi nyagbade bu mi ji ga kọrì na ri. O gaebua na tọmọdé omi nyagbade buhami ti ga kọrẹ na re gaebua na tọmọdé na ọhẹ gaebua mi ti ga kọrẹ wo gaebua gaebua mi ti ga kọrẹ wo gaebua na tọmọdé na omi nyagbade buhami ti ga kọrẹ la re gaebua na tọmọdé na ohe gaebua. Nyawe nyama sae awonu na mu etoko nu na mu la goda efo. Nyawe nyama sae awonu na ma toko nu na mu e goda efo. Nyawe nyama sae awonu na mu etoko nu na mu a goda efo. Nyawe nyama sae awonu na ma nu na mu e goda efo. Nyawe nyama sae awonu na mu etoko nu na mu e goda efo. Nyawe nyama sae awonu na ma toko nu na mu e goda. Awo mu lo ma so salo agbama fu e wo mu ko ma so salo he. Awo me ma so sae agbama fu e wo mu ko ma so salo. Awo mu lo ma so salo agbama fu e wo mu ko ma so salo he. Wo me ma so sae agbama fu e wo mu ko ma so salo. No mi nye ge ko ma yo. Tobire o ko ma yo. Awo mu lo ma so salo agbama fu e wo mu ko ma so salo he. Wo me ma so sae agbama fu e wo mu ko ma so salo. Awo mu lo ma so salo agbama fu e wo mu ko ma so salo he. Wo me ma so sae agbama fu e wo mu ko ma so salo. Wo mu lo ma so salo agbama fu e wo mu ko ma so salo he. Wo me ma so sae agbama fu e wo mu ko ma so salo. No bi nye o ko ma yo. Do bi nye o ko ma ye. Awo mu lo ma so salo agbama fu e wo mu ko ma so salo he. Awo me ma so sae agbama fu e wo mu ko ma so salo. Anobinye awo ko ma yo. Dobinye awo ko ma ye. Awo mu lo ma so salo agbama fu e wo mu ko ma so sare he. Awo me ma so sae agbama fu e wo mu ko ma so salo. Ae. Zadonu bioba ye kona milo. Kọ́kọ́ mana o, kọ́kọ́ li èmi ojú kọ́fà mana o, kọ́kọ́ li èmi ojú kọ́fà. Ah, ìmọ̀ bí mẹ́ta ẹ̀ lọ́nà gbogbo dọ́dọ́dọ́. Amarote koroma body. Amarote mama body. Agbajabo mari mate kohe. Amarote koroma body wo. Agbajabo mari mate kohe. Agbajabo mari mate kohe. Amarote koroma body he. Amarote koroma body. Amarote koroma body he. Agbajabo mari mate kohe. Amarote koroma. Agbajabo mari mate kohe. Agbajabo mari mate kohe. Koroma body he. Amarote koroma body he. Amarote koroma body he. Agbajabo mari mate kohe. Amarote koroma body ho. Agbajabo mari mate kohe. Agbajabo mari mate kohe. Marote koroma body he. Marote koroma body he. Amarote koroma body he. Agbajabo mari mate kohe. Marote koroma body ho. Agbajabo mari mate kohe. Marote koroma. Agbajabo mari mate koho. Marote koroma body he. Amarote koroma body he. Marote koroma body he. Agbajabo mari mate kohe. Marote. Nyawe nyamausa aonu na mueto onu na muleguda evo. Nyawe nyamausa onu na ma dogo onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa aonu na mueto onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa onu na ma dogo onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa aonu na mueto onu na muleguda evo. Nyawe nyamausa onu na ma dogo onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa onu na mueto onu na mue. Nyawe nyamausa onu na dogo onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa onu na mueto onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa onu na ma dogo onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa onu na mueto onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa onu na ma. Nyawe nyamausa aonu na muego onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa aonu na ma dogo onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa aonu na muego onu na muego. Nyawe nyamausa aonu na ma dogo onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa aonu na muego. Nyawe nyamausa aonu na ma dogo onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa aonu na muego onu na mueguda evo. Nyawe nyamausa aonu na ma dogo onu na muego. Gae no metomedino vinyagbade buhami diga horenare. Gae bo na tomedino he. Gae bo mi diga horeru. Gae bua na tomedino vinyagbade buhami diga horenare. Gae bo na tomedino he. Gae bo mi diga horeru. Gae bo mi diga. Gae bo mi diga horeru. Gae bo na tomedino vinyagbade buhami diga horenare. Gae bo na tomedino he. Gae bo mi diga horeru. Gae bo mi diga horeru. Gae bo mi diga horeru. Gae bo na tomedino vinyagbade buhami diga horeru. Gae bo na tomedino he. Gae bo mi diga horeru. Gae bua na tomedino vinyagbade buhami diga horenawe. Gae bua na tomedino he. Gae bua ni diga horeru. Gae bua na tomedino vinyagbade buhami diga horenare. Gae bua na tomedino he. Gae bua mi diga horehu. Gae bua mi diga horehu. Ga ebuo mi diga hara hoe. Ga ebuo na toma di nya gba de bu ha mi diga hore rohi. Ga ebuo na toma di no hi. Ga ebuo mi diga hara ho. Okay. Mi siakpa nyuie, mi siakpa na wo. Mi siakpa na wo, mi siakpa na wo nyuie. Eɣe ma ɖeviwo ɖu fia. Nye kpakpli wo sia wonya ɖu ge na mi o. Eɣe ma ne ɖi wɔwɔtsi ye ɖo tsi ame ƒo. Mi siakpa na wo. Meka ɖe edzi be ne menye ewɔ kple wo ɖua, kagbeli mɔ kple woƒe lãmesesẽ ma le gbegbe. Mi siakpe na wo. The dance they gave a while ago is the way our grandmothers, our grandfathers left Mochi. That is how they danced. You can see them dance backwards. When you dance backwards, and then your footprint stays in the sand. Meanwhile, they were running away from the territory. Instead of them to walk forward and go. You know, when you walk forward, definitely whoever is chasing you will know where you are going. Akpɔfi na yina. Ɔbɛhu beebi a wokɔ. Eba na hemi wo ya. Iwɔ. Our grandmothers and grandfathers were so much intelligent. They say, okay, for us to walk this way, because they could not fly, because they had no wings to fly. Abalama no shi be wono ajo. Eyata wo be okay, nya zo megbe megbi zonli. Alebe ne miwo futɔwo kplɔ mi ɖoa, womanya afi ye míeyina o. Alebe eyiwo ɣe ma ɖum hã, koklo, wode ka koklo. As they were dancing backwards, they had a fowl. Either it was a hen or a fowl with a rope, and they were pulling it just to wipe away the footprints. That was how sensible they were. And they danced out into the bush. And so when Chief Agokoli and the Asafo, or the soldiers of him, started tracing, they could not find where they went or where they passed. Because they said that no, the footprint is entering the palace, but not leaving the palace. And so they started, you know, some started settling Keji. That's why we see the Keji, Afia Keji, Umoni the Gaji, Afia Akra, Atai on the top of the sand is Keta. At the same time, Keji also means on the top of the sand. That is how deep Anglo language is. And then they got to another portion, and some of them said, let us coil ourselves over here. That's why we see Angloga. Also, it is somewhere's land. Let's settle there. The names of Anglo towns has a meaning. Nyapa Anglo duawo ƒe gɔmesese eye míwo aŋlɔ ƒe ŋkɔwo, aŋlɔ vidzidziwo ƒe ŋkɔwoa, gɔmesese li na wo. Eɖewo nye yayra ŋkɔwo, eɖewo nye hamasi ŋkɔwo, eɖewo nye agbe ŋkɔwo. And so we Ewes are so much unique that we don't just do anything. We don't just give a name to our children anyhow. That is why somebody is called Happy. Eniji Happy. Jijo. Akpene. We thank him. Bring the names. Prosper. You need to prosper in your life. Thy will be done. So it's a whole sentence, but it's a name. It means Aƒetɔ la ƒe nya la na nya wɔ. Thy will be done. Redeemer. Who is our Redeemer? Our God is a Redeemer. So Eves, our names are full of blessings. Names goes after you. Names go after you. Any name you give to your child would by all means find the destiny of your son or of your girl or your daughter. And so when you hear somebody called the daughter Enyonam, it shall be well for me. So those are the meanings of the names of any ever born child. A Senesium, it's a name which is not common. That is how our grandmothers left Mochi from Togbi Agokoli and settled all over. This tradition, you can see them in their beads. The beads are ornaments, they are precious stones. And then they had the Latin. We call one Ashikadigbe. Ashikadigbe, this one. They went and hired somebody's paint container. Kalasia haya kalasia wa gama da kahano. Tayo ko gbagba baba nami. And they also had cloth all over. It means that as they were going, but they spent so many days on the way, they started changing themselves. Now, they had onion, savala, anokbamanao, abli, nokbamanao, awo, nokbamanao, ete, nokbamanao, agbeli, nokbamanao. Ta ayo soma odo fiada adowo. They got hungry. So they had foodstuffs all along. It's not just this load you are seeing. They had corn, they had cassava, they had a war corn powder already. They had amowowe, which is condom. They were all over them. They had matches. No, those days there was no matches. Those days they had stone. You see the stone that when you strike, you can get fire. They had all that as matches those days. So as they were going, so far as the bush, they found firewood. Somewhere, as they were so much hungry, when they realized that they could not walk again, then they don't Energy. When they had energy, they gathered again, they gathered their lungs, and then began to move on. They came from far, very far. Over a hungry man is an is what? An angry man. Let me tell you a story. I'll say it in short. I'll summarize it for you. I was in the house one day. This is a true story of me. I had gone to the park. The park. Those days, Ne mi bɔlu ƒoma, amatɔn, amatɔn. Ne ame yiwo ko ɖu wo nɔviwo dzia, wobe ele be ame sia ame naƒo dzime ne nɔvia. Ale be tsɔ yi va yia, woɖu mía dzi. Ŋutsuvi aɖe ŋkɔ nye Nancy. Nancy. Eyi woɖu mía dzia, wobe tse trɔ dzime. Nancy ya, ƒo dzime sisi kpaa. Meŋe ɖe dɔme. Mefa vi hã. Mefa vi wu kekekeke yi mege ɖe aƒeme kaka meɖe aƒeme aɖatsi aƒu ɖe mo nam. Eɖi dze ɖe mo nam. So danye biam be, my mother asked me, etse meke ƒo. Eye mebe eda. Eda. Mebe etse ŋ efa vi wu teŋ o. Mebe ee. Nasi fofo nasi. Ye ƒo. Ŋke ne wɔ. Ebe eda habe ya nya eda nya. Bɔle mi ƒo ye nya o nya dzi o nya o de mi ko yo ko ye nya gake ƒo sese ta ye nya ta ta ye. Ebe ah yo ele dzi o. Wo ƒo hehe ɖo ma fie tɔ. Enyo. The next day eŋue ke wonɔ mo yɔm kɔsi kɔdzo kɔsi ale me yiwo ƒona bɔl la wotsã wo ɖe akpa ɖeka emegbe ne wonye ame tsã be enya sema me yiwo xɔ bɔlua ma nɔ woƒe side kɔme ge ɖe woƒe side ye ƒo bɔl la mi win eɖo ƒoƒo dzi eye wòɖo nasia dzia ɖe memli kpɔ nyuie fine. Nyemeƒui kple afi o. Nyemeƒui kple afi o. Ekɔ wo asi ya. Ye mekɔ tue. Ye metue in fact, eŋe ɖe dɔme hedze klo ɖe anyigba hetso mo tso kea me. Ye ko mekpɔ be hɛ eŋua ge ɖe lãme nɛ. Kɔ ɖe. Ye wònye ɖo tsia wum ta. Brrr. Medzo keke aƒeme ke. Eye mekpɔa, mebe eda mekpɔ, wobe egbɔa, gbɔdo megbɔ, etsi ƒui wònye aƒemɔ. Mebe da dɔ nye ŋu. Mebe ok, egbe kpɔ nyuie, megafa vi mebe ee. Yi ko nye ŋutɔ meva ku tsi ele kpo. Ko danye hã kpe hã vivi gake ebe detsi nunya me kple dzotsi le da na be kalazi. Mebe o. Da ma dze kalazi o be yina dze kalazi be le zã dodo. Evɔ ne meyina kalazi adze ga le mato na siviwo kpɔ te. Hafi adze kalazia. Ne èto woƒe gbɔ megbea, egbe sɔe le afi ma. Eya wòle fia. Eda ke ɖe nyematui ɖe asimea? Ye wòbe ao, ede fia nètona tsa ko tui to na si womɔ na yi. Etsa tukpa ɖe nɔ anyi. Menye biya tukpa wònye o, menye shinap tukpa hã o, enye tukpa ɖe yewo dome elolo fine, yewo kɔ hã le legbe fine. Ete tri. Ale be those days atukpa mawo atukpa kpekpe wonye adodoeawoe kple tsi ɖe anyigba megbãna o. Yi me nye dzakalavi alo ke yi me nasiviwo kpɔ nu ɖo mɔ kpekpe mɔklu la tukpa ɖe mia emia me wɔna. Ale be me emɔ kam ne emɔ shigbe ɖo yi hã nye megbãna kalazi dzedze. Kaka mekpɔ ko ye ma do. Ɛhɛn. Etsɔ eyi míewui nɔ nyemeƒo sesĩe o, gake ebu awu hafi. Egbã yi wòɖo dzia, etu kɔm sesĩe. Nye dzimeƒuie nye vem. Eye ne wòe vɔ ye nèshi because eŋu ɖom ɖe fowò shaba ŋu. Yo. Kaka mekpɔ ko yi ko ŋu ge do ɖe mo nam. O, bɔbɔ me hele tsi lo hafi klã dze dzedze. Ye ko mekɔ tukpa dzi be ne nye ŋutsu ye ko tso ƒomee. Mebe Nancy te ɖe megbe. Wòbe etsi ne nye ŋutsu ko tso ƒomee. Evɔ hã kɔkɔ wu. Ye ko gado kea ke ye mezɔ ɖe edzi kple tukpa. Mekɔe dzi aleka ko yewo ŋu ɖo ŋu afia kpaa. Ɖo lã kple ʋu. Eʋua ɖo hlẽ ɖe mo nam. Prẽ! Ye mesi yi ɖe bɔlɔƒe. Fofo nye bɔlɔƒetɔwoe, dada ŋɔlɔƒitɔwoe. Nye mesi gayi ɖe ŋɔlɔƒi ɖee. Woava tɔ ƒoƒom o. Prẽ! Bɔlɔƒe eƒe ɖeka eƒe ɖeka meɖu le bɔlɔƒe hafi egbɔ. Ale be nasia yewo koe ko keke those days ade ŋu yewo va toe nɛ le ta gbagbagba maka le mo nɛ. Ta nugbegblẽ aɖewo lia mewɔ wo kpɔ menye wòe tui vɛ o. Tae miele kɔ domea nye ɖekakpuiwo ɖetugbuiwo mieyi ŋgbɔgbɔ ma ne kɔ dzɔa mle kɔ miade kɔ. Mègako lãnu aɖeke o. Mede dzi o elabe ye ŋu ke mekpɔe wodo nuwo le mo nɛ nuƒoa. Ewɔ nublanui na nye ŋutɔ megafa avi hã. Nua megadzɔ le bɔlɔmeŋɔlɔƒe alo anya ku koŋ du ya o. Ta milé be na mia ɖokui. Ta etsi agbemaɖi esea, ewɔ nu gbegblẽ adodoeawo kpɔ. Elabe mesɔ ɖe eŋu emia ŋu zizim, emia ŋu zizim, nuvɔ̃ me ʋumee mele. Agbelikaklo aɖe nɔ bɔlɔƒe. Ne be yeaƒle agbelikakloa, kpɔdomi li aɖe ko wònye. Ne mɔ xa neto kpɔdomia, ne menye ne kli wo ko eŋu go gbã ge. Aha. Gake ɣesiaɣi koa, wobe tse ne aƒle agbelikaklo vɛ. Fonyo do Jesu ƒe tamesẽ. Nyanya me aƒle agbelikaklo vɛ. Wò ya woɖu kple woƒe ahiã dzi o. Ŋu ɖeke hã nage eme o. Ta mefo plan. Plan ya mefɔe nye be ale be plan ya mefɔe nye be ne meɖo kɔna me afi ma godzi kɔa megbɔ dzi ɖi keŋ mebe ok good ne meaƒle gbelika kloa ne meɖo afi ma godzi eke le anyigba ko mekɔ li kɔna ɖe kea me ne mekɔe ɖe kea mea ke melɔe akɔ ɖe rɔnya ema ya pepa wokɔna bla ne aŋe meli o ne meku ke me ale me ɖe mebua vi ɖe gbelika kloa afi ke ne ɖe aƒea me afɔ koni Ko me edzi atsi akpali fine ekea na dome maha ɖu ne ɖevi yi ke makpɔ le kpɔdomia o wo wode gbelika kloa evɔ gbelika kloa menye gbelika klo tsɔ gbelika klo lo evɔ gbelika klo ɖo wu tɔ nɛ wu na hiã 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 ekea ŋu ɖe asi ale be ne ŋua anɔ hã hã ale be eva ɖɔ fia ɖea Mo ka nye dɔm na gbelika kura o. Ne be ok, ke nye ame mɔ tso va gbelika kura kple la o. Ko ma ya bena ɖe kukɔtsi aɖe le mɔ dzi, ma ya bena ɖe te. Ne ɖevi yi va ne kuku he afi. Ne mo kɔ tu ge ta na o. Mo tu kɔ tu gbelika kura xɔ la tsi hã ɖu ko mesi. Ezame la be kaɖi mele do domi ma, electric mele domi o. Ke one day ɖevia ɖeka kpɔ me dzesi ebe tsi nɔ ŋɔ. Ko ya ɖoe ne fofonye. Fofonye ame ƒoa me kple atsi keke. Ne ŋu gbegblẽ adodoea, enyi ʋe xɔ ge nàla. Enyi ʋe ake kati ɖawo wozãna ye wòkɔna ƒoa amee. Ta ŋugbegblẽwoa, míewɔ wo ʋuu kpɔ. Mete ŋu léna amewo gbɔ hã da kae ɖe lilitsi me. Adzo le gbɔ, ame nanɔ ŋu do ƒe gbɔ. Wonɔ gbeƒã hã ɖem, egbea gbɔ hã, ye gbɔ hã ɖo kotoku he, megbɔ he, ɖase gbɔ ŋu he, wɔ mi lé gbɔa. Ɖase gbɔ ŋu he. Ye megblɔna na atsu be, Atsu, dze agbagba nàyi ɖe ʋɔnu ne èkpɔ nuya, adzovia gblɔ nɛ be yeyi ɖe fɔdzi yekpɔ egbɔ ɖe wode ka ɖe alitsia me. Gake mègayɔ nye ŋkɔ o. Aha. Ta mewɔ nudzadzrawo kpɔ. Mewɔ nudzadzrawo kpɔ. Ta Hallelujah. Mia tɔgbui ɖim. Nu ma tae matso dɔme me na mi ɖo, ale be Zado, ele mia gbɔ. Neva va gbãgbã, ewòe nye danyea. Ebe le teƒe gbãgbã. Ao, tso gbãgbã me teƒe neva la. Neva eha le tsi. Kpɔlaba ma kpɔlaba o alo ee kpɔlaba o. Boɖaza ma nye kpɔlaba o. Gbamagba, onye ti ada vana. Ok, zadonu via, barakuwa la miakwa mijo. Naho. Ya ya yo, ayo ayo. Aye, aye, nyate, aye, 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 aye. Miate, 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 nyaga. Aye, aye. Toya mañana le hago. Toya manyala lako matromajo. Toya manyala laka namo. Toya manyala laka namo. Anako toya manyala lako matromajo. Toya manyala laka namo. Toya manyala laka namo. Anako toya manyala lako matromajo. Anako toya manyala lako matromajo. Matromajo lo. Toya manyala laka namo. Toya manyala namo. Anako toya manyala lako. Matromajo. Matromajo lo. Toya manyala laka namo. Toya manyala laka namo. Anako toya manyala lako. Toya manyala lako. Matromajo. Matromajo lo. Toya manyala laka namo. Toya manyala laka namo. Anako toya manyala lako. Matromajo. Matromajo lo. Toya manyala laka namo. Toya manyala laka namo. Anako toya manyala lako. Matromajo. Toya manyala laka namo. Toya manyala laka namo. Anako toya manyala lako. Matromajo. Toya manyala laka namo. Toya manyala laka namo. Anako toya manyala lako. Matromajo. Oh yeah. Oh yeah. Pomo ya dangbe. Pomo ya dangbe. Da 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 kudeke. Pomo ya dangbe. Ada kudeke oh. Toto kudeke. Pomo ya dangbe. Pomo ya dangbe. Pomo ya dangbe. Da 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 kudeke. Pomo ya dangbe. Ada kudeke oh. Toto kudeke. Pomo ya dangbe. Pomo ya dangbe. Pomo ya dangbe. Da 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 kudeke. Pomo ya dangbe. Ada kudeke oh. Toto kudeke. Pomo ya dangbe. Pomo ya dangbe. Pomo ya dangbe. Da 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 kudeke. Pomo ya dangbe. Ada kudeke oh. Toto kudeke. Pomo ya dangbe. Oha oha. Yeah oha. Yeah yeah. Oha oha. Oha oha. Oha oha. Oha oha. Oha oha. Oha oha. Jata la ofia e, la ola ofi o ma lo. Jata la ofia e, la ola ofi o ma lo. Amumraja. Yeah oha. Oha yeah. Oha oha. Oha oha. Oha oha. Aboja. Mele tɔgbi tenge dzokotogevi adelia ƒomea teƒe tɔkpenɔ teƒe be míada akpe ne míatɔ Zadonu Culture Troupe. Zadonu Culture Troupe wɔwoe va ɖe modzaka na mí. Ezu be ɣeyiɣi dze mí zɔzɔm ɖo ta míaganɔ mɔnukpɔkpɔ be woaɖe atsa ɖeka na mí kɔa. Local Council of Churches la va ƒoe ɖe edzi. Ta míeda akpe na mí. Ale miedo ɖe mía ŋuia, míaga ado ɖe tsɛtsia hã ŋu míawɔe. Míawɔe memie ado Mawu ŋkɔ ɖe dzi. Akpe na mi. Akpe na mi. Zadonu Culture Troupe akpe na mi. Akpe miagaɖe atsa ɖeka na mí kɔ. Míakpe sa afi ma. Ale be local churches nava ayi dɔ dzi kpakple mí. Akpe, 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 akpe. Golome, atome gbolo, atukpete oyi golome, atome gbono he. Golome, ome gbo, atukpete oyi golome, ome gbono. Golome, ome gbono, atukpete oyi golome, atome gbono he. Golome, ome, atukpete oyi golome, ome gbono. Atukpete oyi golome, ome gbono. Atukpete oyi golome, atome gbono he. Golome, ome gbono, atukpete oyi golome, atukpete oyi golome, atome gbono. Atukpete oyi golome, atome gbono he. Golome, ome gbono, atukpete oyi golome. Mano jidom ko ni ave mala. Oni ave mala ni awa mala e. Mano jidom ko ni ave mala. Mano jidom ko e mala ni awa mala e. Mano jidom ko ni ave mala. Ni ave mala. Mano jidom ko ni ave mala. Mano jidom ko ni ave mala. Ni ave mala. Mano jidom ko ni we mala ni ya we mala mana jidam ko ni ya we mala ni ya wo mala la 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 ni ya we mala la mana jidam ko ni ya we mala. Oh ni ya we mala la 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 ni ya wo mala la mana jidam ko ni ya we mala ni ya we mala ni ya we mala mana jidam ko ni ya we mala. Oh ni ya wo mala mana jidam ko ni ya we mala ni ya we mala ni ya we mala mana jidam ko. Vivi me vɔna agɔŋɔ fiokɔ ne ƒu agbɔ. Zadonu akpe na mi, akpe na mi, akpe na mi. Etsɔ mía yi dzi, etsɔ mía yi dzi. Yewo la sɔ nana mi, akpe na mi. Bye. 2. Yeah. Nah. Ah. Yema, yema. Isaac. One, two. Misha Kpanao. Nuyawe mala. Nanonka gbo. Nuyawe mala, nuyawe mala. Mano jidomko nuya. Nko nye wo. Mito. Avonyo. Dzilawo le asi ya, dzilawo le asi ya, dzila nyɔnuwo le asi ya. Ŋutsu dzila ŋutsuwo woe mi gake ŋu o. Gake dzila nyɔnuwo mi le afia godzia. Ne ŋutsuvi yawo ɖu le afia fia, ye wo dometɔ ɖe edzia hiã vi o be yeaɖi wòanɔ exɔmexɔ tom na ya ke viwo megagbɔ go o. Woƒe alimewo sesẽm ale gbegbe be ɖevi hayo tɔgbia ne batia ŋe hã mo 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 ŋkeka de batiawo lo ne mu dɔ kala mo ɖeka vevi de haya aha vevi eɖe heyi heya heyi heya le megbea mi si akpe na wo ahiã mo ɖom ko yi kpɔm ne le nea wo hã ziɖui ya ɖem ne la yɔ hiã mo ko kpɔm ne le wo dzagbagba osɔfo fifia a asia nye ɖo tsia. Barako mashama na nonyi, mashama na nonyi, mashama na khonyi no. Alaba togbiya muji, ayi togbiya mujia. Mie wombana, nyana na togbina ida kofa, togbiya kofa yiga cho. Ayata, mashama na nonyi. Miaore de kapiaore de viaore fike miina. Mi va nonyi miao chochi. Mi va nɔ anyi miawo tsɔtsi. Gbaɖeko mi ɖo zikpuiawo nyuie miawo tsɔtsi. Papa, gbaɖeko fa osɔfowo le mia megbe he. Osɔfowo le mia megbe. Ɛhɛn. Ta mia mi gako zikpui mi ɖe asi zikpuiawo ŋuti ko. Ɛhɛn. Zikpuia mo gako zikpuiwo le megbea. Papa, gbaɖeko mi nɔ fi. Ma tsɔ nye ŋusẽ katã mawɔ dɔ na Yesu. Ma tsɔ nye ŋusẽ katã awɔ dɔ na Yesu. Awo ma tsɔ nye ŋusẽ katã dɔ na Yesu. Ma tsɔ nye ŋusẽ katã awɔ. O mi dzi ha lo na. Awo ma tsɔ nye ŋusẽ katã awɔ dɔ na Yesu. Ma tsɔ nye ŋusẽ katã mawɔ dɔ na Yesu. Awo de wa tso gbɔnye. Awo de wa tso gbɔnye la ekema tsɔ nye ŋusẽ katã awɔ dɔ na Yesu. Ma Tsɔ nye ŋusẽ katã mawɔ dɔ na Yesu. Ame ɖe ku mi nɔ anyi, mi va nɔ anyi, mi ganɔ tsitre o. Ame aɖeke meganɔ tsitre o. Ame ɖe ku ame sia ame nenɔ anyi, mia miaɖi mia miaɖi ɖe eme ne mia asubɔ Mawu. Osɔfowo le mia gbɔ ale be tsɔtsia menye tsɔtsi ɖeka koe o, menye yipi ɖeka koe o. Woawɔ be yipia yipiawo global yipi menye kɔma Ghana o hoa yipi Church of Ghana hafi ewɔ be Roman wo le mía gbɔ. Ɛɛ tsɔtsi yɔwo nam Church of Pentecost le mía gbɔ. Assemblies of God. New Jerusalem Church. Zion's Life, AME Zion, ARS, ŋutɔŋuti wole mía gbɔ ta yevuwo be non-denominational efia be tsetsiawo katã mi wɔ ɖeka le eʋe nyigba dzi ne míana tɔgbui nayi ɖe kɔƒe tsɔ eya ta ela tso Aladura o ela tso Mozama di, eh, nika Disco Church o ela nye Pentecost o ela nye AMU o ela nye Global o ela nye Kɔmagɔ Global o nenye tsɔtsi ne ƒo fiẽ hã wo hã le eme ta mi katã míele tsɔtsia gbɔ ta me sia ame ne xɔ nyinɔ me sia ame zili zikpuiwo le afia fũ daviwo miamewo le atsitre ame ɖe ku zikpuiwo le afia mi ge ɖe eme nam mi ge ɖe eme nam me ɖe ku mi va ŋutsuwo ɖekakpuiwo ɖetugbiawo me ɖe ku mi va mi va mi zɔ ɖe dzinye sia efo mi zɔ va mi zɔ va zikpui le afi mi va nɔ anyi nam mi va nɔ anyi mi va nɔ anyi Davi zɔ va ɛhɛn zɔ va ezi le afi Mawu ana nya la wo no Mawu ana nya na wo no Mawu ana nya na wo no ale si woanyo na woe Mawu ana nya na wo no Mawu ana nya na wo no ale si woanyo na woe Ao dzika mega tso ƒowo ei nala Yesu gbɔ ko Mawu ana nya na wo no ale si woanyo na woe Ao dzika mega Mesiame ne dzi ha ye nele Yesu gbɔ ko ao Mawu ana nya na wo no ale si woanyo na woe ao ekeke nye mawa keke ŋutɔ ao mi doe ɖe dzi alololo elolo nye mawa lolo ekɔ ekeke mi doe ɖe mawa lololo elolo nye mawa lolo ekɔ ekeke mi doe ɖe dzi mi doe ɖe dzi alolo ao nye mawa lolo ekɔ ekeke mi doe ɖe mawa lololo mesiame ne ʋuʋu asi mesiame ne kɔ asi dzi mesiame ne kɔ asi dzi and wave unto the Lord ekeke mi doe ɖe dzi alololo ao nye mawa lolo ekɔ ekeke Medoe ɖe mawa lololo. Ao nye mawa lolo. Ekɔ ekeke. Medoe ɖe dzi. Ao lololo elolo. Ae nye mawa lolo. Ekɔ ekeke. Medoe ɖe dzi. Ao nuka gɔma vɔma. Ye yesi Yehowa le kplem la. Ye ameka atengu atengu atsi tre ɖe nu tɔsi akɔ. Aha. Ao ameka gɔma vɔma. Oh, esi Yehowa le kplem la. Ao ameka o ameka atengu atengu atsi tre ɖe nu nye ma. Ao kaka ɖe dzi kaka ɖe dzi le asi nye ye asi Yehowa. Oh, thank you, Jesus. Nane kemate ŋu awɔ vɔ mu. Oh, oh, Yehowa ƒe ŋkɔ dzie mehekplɔe ɖo. Ao kaka ɖe dzi kaka ɖe dzi le asi nye. Ei, esi Yehowa le kplim la. O nɔvinyewo, naneke mate ŋu a. Thank you, Jesus. Oh, Yehowa ƒe ŋkɔ dzie mehekplɔe ɖo. Ao kaka ɖe dzi ɖe dzi le asi nye. Ao esi Yehowa li kplim la. Oh, naneke mate ŋu awɔ vɔ mu. Oh, oh, Yehowa ƒe ŋkɔ dzie mehekplɔe ɖo. Agbebolo, Yesue nye agbebolo la. Agbebolo la. Agbebolo. Agbebolo la. Ao ame si ke la ɖui dɔma yakpɔ. Ame si ke la nui la tsikɔ mawi akpɔ. Ao ame si ke la ɖui dɔma wiakpɔ. Ame si ke la nui la tsikɔ mawi akpɔ. Agbebolo. Agbebolo. Yesue nye agbebolo la. Agbebolo la. Ao ame si ke la ɖui. Eye ame si ke la nui la. Mebe ame si ke la ɖui dɔma wiakpɔ. Ame si ke la nui la tsikɔ ma wiakpɔ. Agbebolo. Yesue nye agbebolo la. Agbebolo la. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Míeda akpe na Mawu ɖe mí katã míaƒe agbe ta. Míaɖo to míase gbeƒãɖeɖe yawo. Míeɖe kuku le míaƒe tatawo dzi zã ya me. Ame yiwo ke be yewoadzi ha na mía, woava na ŋkɔ ɖe míaƒe katekis. Ŋutsu akɔ gbɔ. Amen. Ekema ame yiwo ke be yewoakɔ mía tɔgbui ŋutia, ame ŋuti kɔnyawo, woawo hã woava na ŋkɔ. Amen. Míaƒe gɔmedzedze. Míedze be míado taflatse be mímate ŋu axɔ ame ŋuti kɔnya ele tsɔ ƒe ŋkekea me wòasɔ gbɔ o. Gake nenye be mɔnukpɔkpɔ su asiwò la, ekema nu yi ke nàte ŋu agblɔ tso mía tɔgbui nua, ezã ema nàgblɔe la li. Ekema tsɔa mɔnukpɔkpɔ naganɔ asiwò. Amen. Míaƒe gɔmedzedze dziyiyi kple nuwu nanye le Mawu Fofo la, Mawu Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Mina míadze egɔme kple hadzidzi alafa ene blaatɔ̃ vɔ etɔ̃lia. Ame yiwo ke e, Nyanyui Hame ƒe hadzigbalẽ zãma, woake 279. Agbe mavɔ yome mati, mí katã míadzi le atsitrenu. Kpikpi gbãtɔ. Míawɔ te ɖe. Kpikpi gbãtɔ etɔwo. Fi si dzidzɔ le, maʋli vevie age ɖe eme aɖakpɔe blibo. Mɔxaxa ke mazɔ dzi. Megbɔdzɔ, ke Yesu be mègavɔ̃ o, nàdo dzi ko. Aha. Mɔkakama. Megbɔdzɔ ke Yesu be. Mègavɔ̃ o nàtsi ko. Se ɖe nuwuwu. Woyɔm be manɔ Yesu fiazi gbɔ. Woyɔm bena mava ɖanɔ Yesu fiazi gbɔ, matso kple dzo. Yesu fiazi gbɔ. Matso kple dzo. Makpɔ fetu o. Dugbegblẽ si la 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 bu. Eƒe dziɖuɖu fetu. Megbenuwo na yi fa ko. Ɖeke mehiãm o. Kpikpietɔ le Yesu na nènye didi keŋ nanɔ dziƒo ŋu. Nàfia mɔ lam de dziƒo nam. Ne megbɔdzɔ la, na woblem nàgblẽ afia. Ne wodzum nàfa akɔ nam. Wò lɔlɔ̃ sia nakplɔm dedie. Tso mɔ tatra dzi.